Shalom. Salam damai, salam sejahtera, salam kebaikan di hita saluhutna damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Tapasada rohanta laho manangihon hata ni Debata, alai jumolo ma martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian nasa roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata na laho siparsiajaranta di apala partingkian on dienet ma i sian panurirang Jesaya bindu 35, mamungka ma i sian ayat 4 sahat tu ayat 10. On ma hata ni Tuhan, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Dok hamu ma tu angka parroha na tahutan: Pir ma tondimuna, unang hamu mabiar. Ida ma, Debatamuna i ro martumbolhon dohot mamaloshon. Ho do Ibana tongon paluahon hamu. Boanna ma disi mata ni halak na mapitung, jala marbinege bahenonna pinggol ni angka na nengel. Marhajinjang ma disi halak na pampang songon ursa, jala mariaria dila ni halak na ngungu. Ai marbuhalbuhal ma angka aek di halongonan, jala sunge di adaran. Jala tano hasang situtu gabe tao, jala tano bangkalbangkal gabe parmulaan aek. Di inganan pangoluonna ni naga na sailaon tubu arung dohot tolong. Adong huhut disi dalan balobung dohot dalan na bolon, na targoar dalan na badia. Ndang jadi mamolu sian i halak na ramut, jala nasida nampunasa. Manang ise na mandalani dalan i gari angka na oto ndang tagamon lilu. Ndang adong disi singa jala na so tupa buluson ni binatang panoro manang jumpang disi. Jolma angka na pinalua mardalan disi. Jadi mulak ma sogot halak angka na pinalua ni Jahowa, jala mariaria ro tu Sion. Jala las ni roha salelenglelengna di atas ulunasida. Dapotan hilas dohot las ni roha nasida. Alai mamporus ma angka anggo arsak dohot hoihoi. I do panjahonna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, sude do hita hea mabiar di bagasan parngoluonta. Tarlumobi di situasi sisonnari on, sude do hita mabiar tu Covid-19. Makana ala ni biar ni rohanta do molo ngalian mohop hita sonnari, molo demam, batuk, pilek, ala ni hona udan, mabiar do hita marubat tu rumah sakit. Boasa? Mabiar hita didok hona Covid-19 manang hona corona. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Somalna, molo mabiar jolma, adong do jolma i na gabe pajonokhon dirina tu Debata. Alai adong do jolma i di tingki adong biar ni rohana manang sitaonon na ro tu bagasan parngoluonna mambahen mabiar ibana. Adong muse do jolma i na gabe paholang dirina sian Debata. Bangso ni Debata i ma bangso Juda, nasida mabiar do di siala situasi na diadopan di nasida, i ma di siala bangso Asyur manaluhon bangso i. Ala ni biar ni bangso ni Debata i, ndang ro nasida mangalului pangurupion tu Debata. Alai pola laho nasida mangalului pangurupion tu bangso na asing, na dietong nasida bangso na asing on boi mangurupi jala paluahon nasida. Alai aha ma na terjadi? Situasi di bangso ni Debata i dung tartaban, dung ditaluhon bangso na asing, lam gale ma pardagingon nang partondion nasida. Kekalahan bangsa Tuhan, umat Tuhan, membuat bangsa itu, membuat umat itu semakin kehilangan kepercayaan kepada Tuhan. Hataluon di nasida mambahen nasida lam dao sian Debata. Hataluon di nasida mambahen nasida lam holang sian Debata. Bahkan sitaonon demi sitaonon gabe mambahen mago haporseaon nang panghirimon ni bangso i. Ndang diboto nasida be tu dia tondongonna. Angka partangisan, angka haberniton, i nama na diae ni bangso i. Sasintongna, boasa pola boi nasida ditaluhon i ma bangso na asing? Saluhutna i ala na so olo do nasida marsomba tu Debata. Kekalahan umat Tuhan itu terjadi dikarenakan karena mereka tidak mau menyembah kepada Tuhan. Karena mereka justru mempersembahkan hidup mereka kepada berhala. Maka ini menyakitkan hati Tuhan. Maka Tuhan mengizinkan bangsa lain untuk mengalahkan mereka. Huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, di bagasan hatahutan, di bagasan biar ni roha, di bagasan sitaonon, ro ma naposo ni Debata i ma si Jesaya, pasahathon barita las ni roha tu bangso i. Turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, sada bagabaga do on na pinatupa ni Debata marhitehite si Jesaya, na dipasahat i ma Debata tu bangso i. Bagabagana songon dia? Debata mambagabagahon na ingkon paulakonna bangsona i, na ingkon paulakonna halak Israel, halak Jehuda, tu inganan di nasida i ma di tano Kanaan. Turpuk jamita na sahat tu hita i ma taringot tu bagabaga di bagasan holong ni roha ni Debata, jala di bagasan parngoluon ni bangso na hatahutan. Di ayat paopathon, hombar tu turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, didok Debata marhitehite si Jesaya tu bangso ni Debata, didok: Dok hamuna ma tu angka parroha na tahutan: Pir ma tondimuna, unang hamu mabiar. Ida ma Debatamuna i ro martumpolhon dohot mamaloshon. Ho do Ibana tongon paluaonna hamu. Na parjolo sahali sian ayat paopathon on, tangkas didokkon Debata: Pir ma tondimuna, unang hamu na tahutan. On sasintongna paingothon bangso i asa marpos ni roha nasida holang tu Debata. Pir ma tondimuna. Unang hamuna tahutan di bagasan parngoluonmuna. Unang be hamuna mandele di bagasan ngolumuna. Pir ma tondimuna. Porsea ma hamuna tu Debata, na ingkon ro do i ma Debata paluahon hamuna. Hata on tangkas patuduhon na ingkon marganti ma tutu situasi na di adopan ni bangso i. Situasi na salaon na di adopan di nasida, i ma situasi na mambahen mago haporseaon, situasi na mambahen mago panghirimon, situasi na mambahen tahutan, situasi na mambahen mangkahiter nasida. Alai gabe marganti ma saluhutna i di siala basabasa dohot holong ni roha ni Debata tu nasida. Ketakutan menjadi sebuah kepastian hidup. penderitaan menjadi sukacita. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Marhitehite hata on, songon dia barita las ni roha bolon na pinasahat ni si Jesaya tu bangso i, asa tongtong nasida marolopolop di bagasan parngoluonna, asa tongtong diida nasida jala dihilala nasida songon dia balga ni holong ni Debata na ingkon sahat tu parngoluon ni bangso i. Dung dipapos si Jesaya roha ni bangso i, dipasahat si Jesaya ma muse nang angka barita las ni roha. Di bagasan ayat palimahon sahat tu ayat pasampuluhon, tangkas ma disi barita las ni roha na pinasahat marhitehite turpuk jamita on. Di ayat palimahon didokkon, buhanna ma disi mata ni halak na mapitung, jala marbinege bahenonna pinggol ni angka na nengel. Marhajinjang ma disi halak na pampang songon ursa, jala mariaria dila ni halak na ngungu. Ai marbuhalbuhal ma angka aek di halongonan, jala sunge di adaran. Orang yang buta disembuhkan, orang yang tidak mendengar menjadi mendengar. Alai ndang holan di pardagingon nang di angka partondion. Na mapitung di bagasan partondion, na nengel di bagasan partondion, na pampang di bagasan partondion, ingkon gabe marolopolop ma nasida, ala naung gabe porsea muse nang nasida tu Debata. Ada berita sukacita, ada kepastian hidup, ada kabar gembira yang senantiasa Tuhan berikan kepada bangsa itu. Saluhutna haluaon i ndang boi dipatupa gogo ni jolma na adong di portibi on. Haluaon na ingkon masa tu bangso i, holan Debata sandiri do na boi patupahon i. Huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Sitaonon, parungkilon, jala angka hatahuton na diae ni bangso ni Debata dipamalum Debata. Bangso i na di bagasan tartaban nasida dipalua Debata. Saluhutna on pataridahon songon dia holong ni roha ni Debata tu bangso ni Debata, tu angka anak haholongan ni rohana. Huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, bahkan di turpuk jamita on, tidak hanya kehidupan mereka yang dipulihkan, perekonomian bangsa itu juga Tuhan pulihkan. Angka tano di adaran, angka tano halongonan gabe maraek, yang selama ini menjadi padang gersang. Ketika kasih Tuhan, Tuhan nyatakan di dalam kebesaran-Nya, maka semuanya berubah. Yang selama ini menjadi padang gurun akan Tuhan ubahkan menjadi sumber air kehidupan. Huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Di bagasan hata ni Debata on, na porlu sungkunonta bagas tu bagasan rohanta. Boha tutu hita? Aha do na didokkon na naeng dohonon ni Debata tu bagasan parngoluonta di apala partingkian on? Songon dia do nang haporseaonta? Na parjolo sahali, marhitehite hata ni Debata on, nang didok nang tu hita ganup marsadasada, pir ma tondimuna, unang hamuna mabiar. On sahat nang tu hita. Mungkin selama ini kehidupan kita dilanda banyak persoalan. Mungkin selama ini kehidupan kita dilanda banyak ketakutan. Parngoluonta mambahen hita tahutan ala ni angka parkarejoan na mansai maol luluan, ala ni angka persoalan perekonomian dohot na asing. Somal do i mambahen hita tahutan. Alai molo tahutan hamuna di bagasan parngoluonmuna, tangkas hata ni Debata sahat tu hamuna, tu hita ganup marsadasada. Pir ma tondimuna, unang hamuna mabiar. Kenapa ini perlu bagi kita? Ini merupakan sebuah kepastian iman bagi kita. Dipatogu Debata hita, Lapatanna Debata naeng mandokkon, ndang paloason ni Debata hita mardalan di bagasan parngoluonta. Ndang paloason ni Debata hita mandalani ngolunta on di bagasan hatautan. Urupan ni Debata do hita manaon saluhutna angka sitaonon on. Pos ma rohamuna, damang dainang. Engkau pada saat ini boleh menghadapi banyak pergumulan, baik di tengah-tengah rumah tangga, baik di tengah-tengah pekerjaan, baik di tengah-tengah pendidikanmu, atau apapun itu yang kau hadapi. Lewat firman ini Tuhan katakan kepada kita, pribadi lepas pribadi, jangan takut. Percayalah kepada Tuhan. Tuhan akan memberikan kelepasan kepadamu. Janji yang Tuhan sampaikan ini harus kita katakan amin di dalam kehidupan kita. Karena janji ini pasti sampai kepada setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Na paduahon, damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Aha do na naeng dohonon ni Debata tu hita di apala partingkian on? Debata do na tuk paluahon ho sian nasa holso ni roham. Na paduahon na naeng dohononna, ketika engkau dilanda persoalan di dalam kehidupan, na boi paluahon ho ndada jolma, alai Debata. Ini perlu kita pahami. Di bagasan buku Pilippi 4 ayat 13 aha didokkon? Segala sesuatu dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Saluhutna boi do hutaon di bagasan Ibana na mangalehon gogo tu ahu. Na marlapatan ma i, unang lului hamuna pangurupion tu jolma na asing. Unang baen hamuna pangurupion marhite-hite pamingkirionmuna. Unang etong hamuna hamoraon, hamaloonmuna boi mangurupi hamuna, paluahon hamuna sian angka sitaononmuna. Alai holan Debata sambing do na boi paluahon hamuna. Alani i papos hamuna rohamuna mangkaporseai Debata di bagasan ngolumuna. Jangan engkau mencari kelepasan yang ada di dunia ini. Karena keselamatan sesungguhnya itu sudah diberikan di dalam Yesus Kristus. Hanya Kristuslah yang mampu menyelamatkan kita dari segala pergumulan kita, dari segala dosa kita. Maka cari jalan keselamatan itu, yaitu mau engkau bersama dengan Kristus. Serahkan hidupmu sepenuhnya kepada pemerintahan yang dibawakan oleh Yesus Kristus. Biarkan Kristus yang memerintah hidupmu supaya engkau mendapat kelepasan di dalam kehidupanmu, supaya engkau mendapat kekuatan ketika engkau dilanda persoalan. Na patoluhon, damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, marhite-hite hata ni Debata on naeng sahat tu hita sada bagabaga na bolon, na mapitung gabe marnida. Mungkin saleleng on hamuna, amang inang, mapitung partondionmuna ala ni angka pardagingon, ala ni angka hagiot ni portibi on. Alai marhite-hite hata ni Debata on naeng didokkon tu hamuna, pauba hamuna rohamuna, asa gabe boi hamuna marria-ria manjalo haluaon na pinatupa ni Jesus Kristus. Lepaskan segala sesuatu yang mengikat engkau yang ada di dunia ini. Supaya apa? Supaya kelepasan itu bisa kamu lakukan di dalam kehidupanmu. Pir ma tondimuna. Na parpudi sahali, damang dainang na hinaholongan bagasan Jesus Kristus. Adong sada carita. Adong ma sahalak naposo naung tamat sian perkuliahan. Jadi tong roha di ibana ingkon sonang ma nian ngoluna. Martamat ke ibana dengan status cum laude. Alai marpingkir ma ibana. Hubaen annon lamaran tusan, ndang diterima. Alana dibereng ibana, dipaitu-itu ibana sian statistik di kampusna, godang angka seniorna na pengangguran. Dok ibana ma di bagasan rohana, molo hubaen annon disan, ndang diterima, maila au. Hape cum laude au. Hubaen annon muse do lamaranku san, ndang diterima, maila au. I ma samarhusori torus di bagasan roha di doli-doli on. Mardalan ma partingkian. Sampe 10 taon dung tamat ibana kuliah, lalap ndang karejo. Ala ni biar ni rohana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, hita pe jotjot do songon i. Jotjot do ala ni biar ni roha gabe maoto. Tetapi lewat firman ini, Tuhan mau katakan kepada kita, jangan engkau takut. Engkau tidak akan pernah bisa tahu apa yang akan bisa kamu terima kalau engkau tidak berusaha dan tidak mau mengusahakan. Maka firman ini mau mengatakan kepada kita, hilangkan semua ketakutan yang ada dalam dirimu. Hilangkan semua beban yang ada dalam pikiranmu. Supaya apa? Supaya nyata kasih karunia Allah yang mau Tuhan nyatakan ke dalam kehidupanmu. Amin. Martangiang hita. Mauliate Tuhan. Nunga taruli hami marhite-hite hataM. Papos ma rohanami asa pir tondinami, unang be hami tahutan di bagasan parngoluonnami. Godang angka na rahis, godang angka na suhar sian bagasan pingkiran dohot parngoluonnami. Alai porsea do hami, udupanMu do hami mamolus saluhutna i. Papos rohanami, patogu rohanami, asa tongtong marhaporusan holan tu Ho sambing. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amin. Shalom. Tuhan mamasu-masu hita saluhutna. Salam sehat.